Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ыр ир пултӑр пурне те, хаклӑ куракансем, тӑвансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпӗ, Дмитрий Вериялов, пурне те сывлӑх сунатӑп. Саламлатӑп сире пурне те эпӗ ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа, хаклӑ куракансем. Мӗнле кӑмӑлпа вӑранса тӑтӑр эсир паян? Мӗнле кӑмӑлпа сиксе тӑтӑр вырӑн ҫинчен туса ӗлкӗртӗр-и? Халӗ вара зарядка вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн ир пулсан кӑларӑма пӑхма тесе сасӑ телевизор сассине вӑрах турӑр эсир. Ҫакӑн пирки эсир ҫырса хӑварма пултаратӑр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Пирӗн ушкӑн сирӗн валли уҫӑ. Мӗн ҫырса хӑварас тесен веҫ пурне те ҫырса хӑварма пултаратӑр хӑвӑрӑн кӑмӑлӑр пирки, саламсем пирки манса ан кайӑр, тӑванӑрсем валли, юлташӑрсем валли ҫырса хӑварӑр. Мӗнпур саламсене вуласа паратӑп тӳрӗ эфирта кӑшт тӑрсан сирӗн кӑмӑлӑра, сирӗн юлташӑрсен кӑмӑлне ҫӗклеме вара тӑрӑшатӑп. Тата ӗҫтешӗрсене саламлама пултаратӑр. Ӗҫ эрни вӗҫленсе пырать, тата тепӗр 2 кун ҫеҫ юлчӗ канмалли кунсем тытӑниччен. Ҫавӑнпа та ҫакӑ вӑл ман шутпа питӗ кӑмӑла ҫӗклекен япала. Тата ҫав ушкӑнрах эсир ҫырса хӑварма пултаратӑр кӑштӑрсан пирӗн панки хӑна валли ыйтусем. Вара ир пулсан кӑларӑмра яланхи пекех сирӗн валли усӑллӑ рубрикӑсем тата кӑмӑла ҫӗклекен хитре юрӑсем. Ҫакӑн пек юрӑран ман шутпа ҫӗнӗ куна пуҫламалла тархасшӑн. Яланхи пекех хӗвелпе кӗмӗл уйӑх улшӑнать. Пурнӑҫ хӑйӗн йӗркипе малаллах ав тӑсӑлать. Ир пулсан салам ярса вӑратать пире автан. Ерипен ҫеҫ васкаса вӑхӑтпа утатпӑртан. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Ман валеҫесчӗ паянах килтен киле телей анчах. Темӗн тӗрлӗ пӑтӑрмах тӗл пулатӑн кунсерен. Вӑй илесчӗ тӑтӑшах савнӑ юрӑ кӗвӗрен. Пулӑшасчӗ пӗр-пӗрне, ыр туни сӑваплӑх теҫ. Вара ӳкӗ ҫӗр ҫине савӑнӑҫ куҫҫулӗ ҫеҫ. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Ман валеҫесчӗ паянах килтен киле телей анчах. Добрый туссем, уяв ячӗпе! Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Ман валеҫе. Килесчӗ паянах, килтен киле телей анчах. Эп мӗншӗн-ши асамҫӑ мар, ҫут ӗмӗтӗм инҫе антар. Манпа леҫесчӗ паянах, килтен киле телей анчах. Хаклӑ куракансем, сире пурне те тепӗр хут ырӑ ир пултӑр, вырӑн ҫинчен сиксе тӑтӑр пулсан, халӗ вара тӳрех компьютер умне ларса е алла кӗсье телефонне илсе пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе мӗнле те пулин ӑшӑ сӑмахсем ҫырса хӑварма пултаратӑр. Тӑванӑрсем валли, юлташӑрсем валли саламлӑр вӗсене ҫуралнӑ кун ячӗпе, ытти уявсем ячӗпе. Тен, сирӗн паян мӗнле те пулин ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ уяв, тен, эсир паян мӑшӑрпа темиҫе ҫул ӗнтӗ пӗрле, ҫавӑнпа та саламламалла вӗсене. Ман шутпа, чи лайӑх салам вӑл ир пулсан кӑларӑмра вуласа панӑ, тӳрӗ эфирта вуласа панӑ салам. Ҫак япала вӑл кӑмӑла питӗ хытӑ ҫӗклет. Тата ман шутпа, кӑмӑла ҫӗклекен япала вӑл ирхине ирех вӑранса тӑнӑ хыҫҫӑн юратнӑ ҫын валли тата тӑвансем валли, ҫывӑх ҫынсем валли тутлӑ ирхи апат пӗҫерсе пани вара сӗтел хушшине пурте ларса ҫав апата ҫини. Тата та ман шутпа кӑмӑла ҫӗклекен япала вӑл ир пулсан кӑларӑмра гороскоппа паллашни. Ҫавӑнпа та малалла эпир гороскоппа паллашатпӑр. Пӗлетпӗр вара, мӗн сунаҫҫӗ пире паянхи куна ҫӑлтӑрсем. Сурӑхсем, чӑтӑмлӑрах пулма тӑрӑшӑр. Пурнӑҫлакан кашни ӗҫе, кашни утӑма шутласа тӑвӑр. Вӑкӑрсем, пысӑк ҫитӗнӳсем ҫӗнсе илме шанӑҫ пысӑк. Ҫӑлтӑрсем сире ку ӗҫре пулӑшса пыраҫҫӗ. Малашлӑхӑр ӑнӑҫлӑ пуласса шантараҫҫӗ. Йӗкӗрешсем, нимрен те хӑраса ан тӑрӑр. Ниме пӑхмасӑр мӗнпур вӑй-хӑвата пухса умри тӗллевӗр патне ҫул хывӑр. Раксем, хӑнӑхнӑ йӗркерен кӑшт пӑрӑнса ыйтусене урӑхларах мелсемпе татса парӑр, йӑнӑшсенчен сыхланӑр. Арӑслансем, хавхалану туйӑмӗ вӑй илӗ, ӑна пула ҫӗнӗ проектсене пурнӑҫлас кӑмӑл ҫуралӗ. Хӗрсем, йӑнӑшасси пурин те пулать. Пуҫа усма юрамасть. Тепӗр хутчен пӗтӗмпех тишкерсе тухӑр та йӑнӑшсене тӳрлетме васкӑр. Тарасасем, кун савӑнӑҫлӑ самантсемпе кӗтмен парнесем илсе килӗ, ҫӗнӗ туйӑмсем парнелӗ. Скорпионсем, кашни вак-тӗвек ыйтушӑн пӑшӑрханса кӑмӑла хуҫни вырӑнсӑр. Вӑхӑта та, вӑй-халӑра та ытларах юратнӑ ҫынна халаллӑр. Ухӑҫӑсем, паян темӗнле ывӑнсан та хӑвӑра алла илме пултарӑр. Кирек епле ыйтура та лайӑх шутлӑр. Йӑнӑшсем тӑвас хӑрушлӑх пысӑк. Тукачакисем, лайӑх тапхӑр. Мӗнпур ӗҫре ӑнӑҫу ҫӗнсе илетӗр. Самантпа туллин усӑ курӑр. Шывтӑкансем, ӗҫтешсемпе те, юлташсемпе те хутшӑнусем аванах мар. Халӗ сирӗн ытларах вӗсене ҫирӗплетессине тимлӗх уйӑрмалла. Пулӑсем, хӑвӑра валли хӑвӑрах йывӑрлӑхсем шыратӑр. Лӑпланӑр, пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенче чарӑнса тӑрӑр, чӑн та кирлӗ ыйтусене тимлӗх уйӑрӑр. Хаклӑ куракансем, кӑмӑла мӗнле майпа ҫӗклени пирки калаҫрӑмӑр пулсан, тата акӑ сире пӗр-ик япала каласа парас килет. Ну, пӗрремӗшӗн те каларӑм эпӗ, кӑмӑла чи вӑйлӑ ҫӗклекенни вӑл ир пулсан кӑварӑмра мӗнле пулин салам ҫырса хӑварни тата ҫав салама итлени пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Манса ан кайӑр кун пирки. Тата кӑмӑл час-часах пусӑрӑнни вӑл вот сывлӑха япӑх витӗм кӳрет, иммунитета чакарма та пултарать, тӗрлӗ чире хӗтӗртме пултарать. Ҫавӑнпа пурнӑҫ хавалне вӑйлатма тӑрӑшмалла, тӑрӑшмалла. Сирӗн ялан ҫӗкленчӗк ҫакӑн пек лайӑх кӑмӑл пултӑр тесе. Мӗнле ҫӗклеме пулать кӑмӑла? Тӗрлӗ ӳсен-тӑранпа, тӗрлӗ апат-ҫимӗҫпе, тутлӑ апат-ҫимӗҫпе, анчах та апат-ҫимӗҫе апатланнӑ чухне манса каймалла мар. Усӑллӑ апат-ҫимӗҫ ҫимелле, тӗрлӗ вырӑсла каласан фастфуд ҫиме юрамасть. Усӑллӑ япаласем ҫимелле. Тата кӑмӑла, пурнӑҫ хавалне лайӑхлатма ура валли хусканусем туни витӗм кӳрет. Ӑсчахсем ҫапла ҫирӗплетеҫҫӗ, кунне 2-3 хут 20-30 хутшар куклене-куклене илни те ҫамрӑклӑх гармоние туса кӑларма пулӑшать. Вӑл пирӗн кӑмӑлшӑн яваплӑ. Ирхине та зарядка тумалли пирки манса каймалла мар. Зарядка тума мантӑр пулсан, халь вара ӗҫе пуҫтарнатӑр пулсан, ҫуран кайма тӑрӑшӑр ӗҫе, пӗр-икӗ остановка ҫуран утсан та питӗ аван пулать. Тата ытларах кулмалла теҫҫӗ. Ку организмшӑн паха пулнине ӑсчахсем те палӑртаҫҫӗ. Кулла тата савӑнӑҫлӑ кӑмӑла пула хаваслӑ гармони йӗркеленет, вӑл тӗрлӗ чиртен хӳтӗлекен япаласем туса кӑларать. Ҫавна май кӑмӑлтан кулни сывлӑха лайӑхлатма та пулӑшать. Мӗнрен кулни вара вӑл сиртен, сирӗн юлташӑрсен килет, кун пирки те шутласа пӑхӑр эсир хӑвӑр. Тата хаклӑ куракансем, халӗ ман сире каласа парас килет, кӑтартса парас килет. Шупашкарта пур ҫавӑн пек питӗ хитре микрорайон, Солнечный ятлӑ вӑл. Ҫак микрорайон пирки сире тӗплӗнрех каласа паратӑп халӗ сирӗн валли. Доброе утро, дорогие телезрители! Мы с вами находимся в Новоюжном районе столицы, микрорайоне Солнечный. Сегодня вы узнаете много нового об этом микрорайоне, где купить квартиру, как ее оформить и, конечно, о преимуществах. А расскажет нам об этом и руководитель отдела продаж Вера Владимировна. Вера, доброе утро! Доброе утро, дорогие телезрители! Рада приветствовать вас в нашем районе Солнечный. И сегодня я вам расскажу о наших комфортных и в то же время доступных квартирах рядышком с лесом. Ведь совсем недавно мы запустили старт продаж квартир с видом на лес в новом жилом квартале «Солнечный парк» от группы компании «Удача». Теперь давайте окунемся в атмосферу наших демонстрационных квартир и оценим ремонт в наших квартирах. Пойдемте посмотрим. Район Солнечный находится в новоюжном районе города Чебоксар, рядышком с гипермаркетом «Лента». В шаговой доступности от района находятся остановки общественного транспорта, откуда люди могут спокойно добраться до любой точки города. Это тоже очень удобно. Сам по себе район очень экологичный. Он находится непосредственно прям рядышком с лесом. Совсем недавно у нас стартовали продажи в новом жилом квартале «Солнечный парк». Это жилой квартал, в котором будет находиться 6 жилых домов, огражденные забором. И мы позаботились о том, чтобы зелень находилась не только с внешней стороны дома, также чтобы территория дворов была благоустроена и озеленена. Сейчас очень выгодное время для приобретения жилья в Солнечном парке, потому что сейчас у нас старт продаж, и цена на начале продаж составляет 32 тысячи рублей за квадратный метр. То есть однокомнатную квартиру себе можно приобрести от 1 миллиона 198 тысяч рублей. А двухкомнатную квартиру вы сможете приобрести за 1 864 000 рублей. Низкие цены на квартиры – это только часть преимуществ. Уже летом 2019 года в микрорайоне заработает детский сад на 110 мест и начнется строительство еще одного на 250. В Солнечном будет и своя современная общеобразовательная школа, где смогут обучаться 1100 ребят. В августе 2019 года закончится строительство четырехполосной автодороги, которая соединит Солнечный с проспектом Тракторостроителей, по которой в последующем будет запущен общественный транспорт. Оценить преимущества городской и загородной жизни в Солнечном смогли уже 3000 человек. В микрорайоне введены в эксплуатацию 9 домов. Район наш постоянно развивается. На данный момент уже в Солнечном введены в эксплуатацию 9 домов. В этом году мы сдаем еще 4 позиции. Уже более 3000 человек сделали свой выбор в пользу Солнечного района, потому что нам доверяют. Мы среди застройщиков города существуем уже 15 лет. Жилой квартал «Солнечный парк», он у нас такой один из самых экологичных частей нашего Солнечного, но в то же время к нему будут организованы все подъездные пути, то есть связь с общественной дорогой у него, естественно, будет. Срок сдачи планируется в 2020 году, но поэтому именно сейчас вот очень выгодно приобретать квартиру на старте продаж. На момент сдачи дома человек получает выгоду от 200 тысяч рублей, то есть цена растет, и это тоже очень важно. Все дома в Солнечном выполнены из современных трехслойных панелей с применением звука и теплоизоляционных материалов. Еще одно немаловажное преимущество – это то, что стены, потолки и пол здесь ровные и готовы под косметический ремонт. Если же есть желание купить квартиру с готовым ремонтом, то группа компаний «Удача» и «Сбербанк» предоставляют такую возможность. Стоимость ремонта войдет в сумму ипотеки и увеличится незначительно. Доброе утро еще раз, дорогие телезрители. Сейчас вас познакомлю с руководителем управления по работе с партнерами Сбербанка Татьяной Черновой. Татьяна, доброе утро. Доброе утро. Расскажите, вот ипотеку брать действительно страшно или сейчас какие-то условия очень выгодные появились? Ну, на самом деле сейчас, наверное, самое такое выгодное время для того, чтобы приобрести квартиру. Потому что на сегодня действительно самые низкие ставки на рынке по ипотеке. Квартиру в группе компании «Удача» в микрорайоне Солнечный можно приобрести под ставки от 8,5% годовых, да, что, ну, на мой взгляд, практически рекордно низкие ставки. Да. А второй момент, что сейчас, наверное, в преддверии там, изменения в закон федеральный, касаемый эскроу-счетов, цены застройщики еще не подняли, и можно приобрести по очень выгодным ценам квартиру. Я думаю, вот эта доступность на сегодня ипотеки, когда низкие ставки, достаточно интересные есть условия по цене квартиры, да, в группе компании «Удача», они приводят к тому, что сегодня ипотека, во-первых, растет рекордными темпами. А там в 2018 году в Чувашии было выдано ипотеки на 30% больше. И для примера, ну, как бы, если говорить на цифрах, Сбербанк выдал 14 миллиардов рублей. И это как раз говорит о том, что доверие людей к ипотеке, оно растет. И сегодня ипотека действительно воспринимается как инструмент, да, приобрести квартиру здесь и сейчас. Минимальный первоначальный взнос сегодня тоже очень доступный, это от 15% от суммы сделки. То есть для того, чтобы, например, купить однокомнатную квартиру на микрорайоне Солнечный, достаточно иметь 180 тысяч рублей, да, что, в принципе, ну, на мой взгляд, тоже как бы можно накопить, да, там, либо там, когда молодая семья, могут там, родители помогать и так далее. Есть также инструмент у банков, когда, в принципе, у клиента, ну, нет вообще, допустим, наличных денег, да, либо там на вкладе, но есть мат-капитал. Вот в этом случае мат-капитал вообще может являться просто первоначальным взносом, даже не нужно ничего копить. То есть это, наоборот, хороший инструмент использования мат-капитала, да, вложить его вот в такую там выгодную квартиру на микрорайоне Солнечный. Все 15 лет мы очень плотно сотрудничаем, и можно также отметить, что вот с открытием этого нового проекта микрорайон Солнечный объемы продаж компании сильно-сильно увеличились. Да? Это видно и по объему ввода жилья за 2018 год, да, это видим мы по тому, сколько клиентов выбирает квартиры именно в Солнечном. Вот, поэтому все позиции группы компании «Удача» аккредитованы в Сбербанке. Мы выдаем ипотеку без поручителей и оформляем ее очень-очень быстро. Экологичность, доступная цена при высоком качестве строительства и просторное расположение домов с видом на лес делают район Солнечный одним из самых привлекательных в Чувашии. С 23 февраля в микрорайоне Солнечном начали продавать квартиры в новом двухподъездном 16-этажном доме, который находится в 5 минутах от остановки Баумана. По номеру 41 0000 вы можете получить консультацию каждый день без выходных с 8 до 21:00 и записаться на экскурсию. Хаклӑ куракансем, вӑхӑт ҫитрӗ, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри Чӑваш Ен наци телевиденийӗн ушкӑнӗнче ҫырса хӑварнӑ саламсене вуласа пама. Алена Аверьянова ҫырать: «Ырӑ ир, эпӗ Елчӗк районӗнчи Тӗмер ялӗнче пурӑнакан Петрова Лидия Ивановнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ырӑлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Нумай пурӑн, нихӑҫан та ан ватӑл, ҫирӗп сывлӑх сана. Салампа Кармалти Аверьяновсем ҫемйи, виҫӗ хӗрӗ, ывӑлӗ, мӑнукӗсем тата мӑнукӗсен мӑнукӗсем. Тата ҫырса хӑварнӑ Лариса Васильева ҫырать: «Пурне те салам, сирӗн кӑварӑм урлӑ Красноармейски районӗнчи Тури Кушар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Шупашкарта пурӑнакан ырӑ, кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, таса чунлӑ Семенова Зоя Макаровнӑна 90 ҫул тултарнӑ ятпа чӗререн саламлатпӑр. Малашне те сывлӑхлӑ пулма сунатпӑр. Салампа ҫывӑх тӑванӗсем, эпир те саламлатпӑр Семенова Зоя Макаровнӑна ҫакӑн чухлӗ ҫул тултарнӑ ятпа». Любовь Иванова ырӑ ир пултӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Канаш районӗнчи Ухманелӗнче пурӑнакан юратнӑран та юратнӑ ҫыннӑмӑра, аннене, мӑшӑра, кукамая Печкина Алена Алексеевнӑна 50 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫе ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑванӗсемпе шакӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр, ӗмӗр сукмакӗ такӑр та вӑрӑм пултӑр. Тавтапуҫ сана, аннеҫӗм, эс пурришӗн. Саламлаканӗсем, мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем тата мӗн пур тӑванӗсем. Тепӗр хут саламлатпӑр Печкина Алена Алексеевнӑна. Ирина Васильева. Эпир паян Патӑрьел районӗнче Вӑрманхӗрри ялӗнче пурӑнакан Матвеева Анфиса Геннадьевнӑна ҫуралнӑ кунпа пӗтӗм ырӑ кӑмӑлтан саламлатпӑр. Малашнехи пурнӑҫра таса ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват, ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Ӗмӗтленнисем ҫитсе пыччӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӗҫченлӗхӳпе маттурлӑху нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Кашни ҫӗнӗ куну сан валли савӑнӑҫ илсе килтӗр, хуйхӑ аякра ҫӳретӗр, сывлӑху ҫеҫ ҫирӗп пултӑр. Шутлани йод пурнӑҫлантӑр, пирӗшти сана сыхлатӑр. Утас ҫулу ялан тап-такӑр пултӑр, хаклӑ ҫыннӑмӑр Турӑ сывлӑх патӑр, саламлаканӗсем Васильевсен ҫемйи тата Ирина Настя. Тепӗр хут саламлатпӑр Матвеева Анфиса Геннадьевнана. Хаклӑ куракансем, сире пурне те эпир саламлатпӑр. Сире ҫак саламласа ҫакӑн пек тепӗр хитре савӑнӑҫлӑ юрӑ сирӗн валли тархасшӑн. Куркайӑксен ҫумне кӳлес тесе инҫе ҫула тухма чарас тесе эй ҫил ачи, тен ахалех эс тӑрӑшатӑн. Эп хам та пулсан пекех айван, ҫут ҫӑлтӑр тӳпере шыранӑран халь тунсӑхла сем тӗттӗм каҫ юмах яратӑп, яратӑп. Чарӑр мана, сывламалла ир чаруран тӗлӗксенче сар чечексем пуҫтарма чарӑр мана. Савӑк кунсен ахрӑмне аса илме чарӑр мана юратма. Пайла-пайла ҫеҫ мана сайла, хӑватупа эс юрату ара. Етен иртен ҫӳрен кӑна, пуласшӑн маншӑн, маншӑн. Кушак ҫури пек ҫӑмӑллӑн пусса, пыр йӑпшӑнса, ачашшӑн туртӑнса, ӗмӗрлӗхех вырнаҫ чунра, шанӑҫ пулсассӑн, шанӑҫ пулсассӑн. Тӗрлечӗ мар ҫак тинӗсе, унта кӗтме те пултарать ытарлӑх. Эп ватӑлмасӑр, эс хӑра-хӑра, сан ҫепӗҫ чунна пур вӑй айванлӑх. Хаклӑ куракансем, тепӗр хут ырӑ ир пултӑр, аса илтеретӗп сире 2019-мӗш ҫул Раҫҫейре театр ҫулӗ. Пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн директорӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Валерий Леонидович Клементьев. Валерий Леонидович, ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр сире те, пурне те, пурне те ырӑ кун сунатӑп. Мӗнле кӑмӑлпа вӑранса тӑтӑр эсир паян сирӗн ҫуркуннехи ҫакӑн пек лайӑх кӑмӑл пур-и сирӗн ҫуркунне кӑмӑлӗ? Кӑмӑлӗ яланах пур, кӑмӑлсӑр ӗҫлеме юрамасть. Пирӗн ӗнер ӗнерхи куна илсен ҫавӑн пек самант та пулса иртрӗ. Пирӗн калас пулсан, театр ҫулӗ те пӗр пулсан, кӑҫалхи ҫул. Паллах, пирӗн явапӗ питӗ нумай кӑҫалхи ҫул. Пирӗн коллективӑн та, туслӑ коллективӑн ӗнер кӑна Чӗнтӗрлӗ чаршав ҫавӑн пек ӗнтӗ пӗтӗмлетӳсем пулса иртрӗҫ унта. Паллах, пирӗн балет, балет труппи ҫинчен те, балет коллективӗ ҫинчен нумай калаҫу пулчӗ, парнесем нумай пулчӗҫ. Ҫакӑн пирки ыйтасшӑнччӗ ӗнтӗ эпӗ. Эп малтан сиртен ыйтасшӑнччӗ, сирӗн ҫуркунне ҫывхарни туйӑнать сирӗн, кайран ыйтасшӑнччӗ тата театрта ҫуркунне ҫывхарса пыни туйӑнать-и? Труппӑра мӗнле кӑмӑлсем сирӗн? Ҫакӑн пирки каласа парӑр-ха тархасшӑн. Паллах ӗнтӗ, чӗрӗ ҫынсем, пултаруллӑ ҫынсем ҫуркунне ҫитнине асӑрхамасан, паллах ӗнтӗ, вӑл тӗрӗс мар тесе шутлатӑп ӗнтӗ эпӗ. Ӗнерхи кун калас пулсан ҫав Чӗнтӗрлӗ ҫӗршывра пирӗн Атилла балет пӗрмӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Пӗтӗм театрсем хушшинче вӑл, паллах, пире савӑнтарать. Тӗрӗссипе калас пулсан, тӗлӗнмелле, ҫавӑн пек питӗ вӑйлӑ балет. Иртнӗ ҫулта эпир кӑтартрӑмӑр ӗнтӗ, халӑха илсе ҫитертӗмӗр, халӑх патне илсе ҫитертӗмӗр. Паллах, ку балета лартма пире пулӑшнӑшӑн грант пирӗн панӑ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев. Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ калас килет. Тӗрӗс пире ҫакӑнпа ҫавӑн пек укҫа-тенкӗ парса эпир ӑна тӗрӗс ҫӗре хывса ӗнтӗ халӑх патне рождение легенды тетпӗр ӗнтӗ. Аттила ӗнтӗ вӑл питӗ вӑйлӑ, сумлӑ пулчӗ. Паллах, театршӑн вӑл питӗ тӗлӗнмелле позитив тетпӗр, питӗ ҫӗнӗ настройсем пачӗҫ пире вӗсем. Ҫак балет тӗлӗнмелле лайӑх пулчӗ, халӑх ӑна кӗтет. Регионсенче те шӑнкӑравлаҫҫӗ, килсе курас шухӑшсем те пур вӗсен. Ӗнерхи кун ҫак балет пирӗн ҫӗнсе илчӗ, унсӑрӑн пуҫне калас килет. Пирӗн кунта Андрей Галкин та пирӗн валли музыка ҫырнӑ пулсан эпир ӑна укҫа-тенкӗпе ҫак грантран ӗнтӗ уйӑрса панӑ грантран ӗнтӗ хавхалантартӑмӑр. Вӑл Андрей Галкин, паллах, ҫавӑнта пирӗн пӗрмӗш вырӑн тухрӗ. Унсӑрӑн пуҫне арҫын рольне вылякансем хушшинче пирӗн Алексей Рюмин, пирӗн балетра ташлакан ҫамрӑк каччӑ, вӑл та пӗрмӗш вырӑна тухрӗ. Паллах, тӗлӗнмелле ҫавӑн пек савӑнӑҫлӑ моментсем ӗнер пулчӗҫ пирӗн. Ҫакӑн пек ҫитӗнӳсемпе саламлатӑп сире тата мӗнпур сирӗн театр труппине. Чӗнтӗрлӗ чаршав фестиваль пирки мӗн чухлӗ хӑш-хӑш регионсенчен килнӗ театрсем хутшӑнчӗҫ ҫак фестивале? Кунта вӑл Чӗнтӗрлӗ чаршавпин республикӑра ӗҫлекен театрсем хушшинче иртекен конкурс вӑл мана питӗ килӗшрӗ. Кунта ҫӗнӗлӗхсем питӗ нумай. Культура министрӗ Константин Яковлев ҫӗнӗлӗхсем тепӗр ҫул валли палӑртса хучӗ. Эпир тепӗр ҫул 100 ҫул пирӗн республика тултарать пулсан, паллах, ҫак конкурса пирӗн ҫӗнӗ шайра, ҫӗнӗ туйӑмпа ирттерессе эпир шанатпӑр. Ҫавӑн пек пӗтӗмлетӳре вӑл ҫавӑн пек каласа халӑха пирӗн театрсенче ӗҫлекен халӑха ӗнтӗ артистсене хавхалантарса ҫавӑн пек ҫӗнӗ ҫулсем, ҫӗнӗ меслетсем тупма сӗнсе каларӗ ӗнтӗ. Театр ҫулталӑкӗ пирки. Сирӗн шутӑрпа, Валерий Леонидович, театр ҫулталӑкӗ вӑл мӗнпур театрсене мӗнпе пулӑшать вӑл театр ҫулталӑкӗ ҫакӑн пек хистесе туни 2019 ҫулта? Кунта каллех калас килет манӑн, каласан мухтанӑ пек пулать, анчах та вӑл тӗрӗслӗ. Кавӑр, кавӑр. Константин Яковлев темиҫе ҫул каяллах театр ҫулӗ тумалла тесе питӗ хавхалантарса театрсемпе, ытти коллективсемпе ҫын пек калаҫатчӗ. Анчах та вот каланӑ сӑмах Путин ҫирӗплетнипе 19-мӗш ҫул пирӗн театр ҫулӗ. Вӑл тӗлӗнмелле ҫавӑн пек пулса пыракан ӗҫ пире вӑл хавхалантарать. Уйрӑмах театрта ӗҫлекен ҫынсене ӗнерхи кун ҫавӑн пек пирӗн театрта ӗҫлекенсен уяв пулчӗ. Эпӗ ҫак. Ҫав паянхи ҫак тӗлпулупа усӑ курса ӗнтӗ пурне те саламлас килет. Театр вӑл тӗлӗнмелле япала. Эпӗ вӗреннӗ чухне манӑн театрта ӗҫлес шухӑшсем пулманччӗ. Эпӗ урӑхларах шухӑшсемпе вӗреннӗ, паллах, вӗренсе тухсан та урӑхларах ӗҫлесе пурӑннӑ. Анчах та халь ҫакӑнта килсен тӗлӗнмелле хам валли утӑмсем куратӑп ӗнтӗ. Театра килсе куракан ҫынсене калаҫатӑп та вӗсемпе ҫак таранччен эпӗ ҫур ҫул ытла кӑна ӗҫлетӗп ӗнтӗ театрта, анчах та пӗр ҫынна та курман-ха ҫын пек килӗшмесӗр калаҫнисене. Пурте хавхаланса калаҫҫӗ, вот театра ҫӳремелле теҫҫӗ, мӗнле интересно, мӗнле ҫавӑн пек туйӑмсемпе тухса каяҫҫӗ хавхаланса. Паллах, вӑл пире театрта ӗҫлекен ҫынсене пире вӑл хавхалантарать. Ҫӗнӗ утӑмсем тума, ҫӗнӗ постановкӑсем тума ӗнтӗ. Кӑҫал эпир калас пулсан, халӗ пӗр «Веселая вдова» ҫӗнӗ опереттӑпа ӗҫлетпӗр. Палӑртса хунӑ эпир «Царская невеста» кӑҫал. Вӑл тӗлӗнмелле ҫавӑн пек шухӑшсем пирӗн. Эпир калаҫатпӑр пирӗн театрта ӗҫлекен ҫынсемпе. Паллах, пирӗн ҫавӑн пек туйӑм, ҫавӑн пек ӗмӗт пирӗн Мускаври театрсенчен япӑх мар тумалла спектакльсене. Халӑх халӑха улталаймастӑн, халӑх илемлӗх курма пырать пирӗн театра. Вӑл ҫав, ҫав хушӑра лайӑх сасӑсем, лайӑх музыка пулсан ӗнтӗ, лайӑх сцена пулсан, пулсан ӗнтӗ, паллах, халӑх вӑл театра ҫӳреме яланах пирӗн хаваспах пырса ҫӳрет. Тӗслӗхрен калас пулсан, иртнӗ ҫул эпир опера фестивальне питӗ хатӗрленсе, пирӗн ноябрь уйӑхӗнче пулса иртрӗ вӑл. Пирӗн 17-мӗш ҫулпа танлаштарсан 60% ытла пирӗн зрительсем ӗнтӗ, пирӗн куракансем ытларах килчӗҫ. Тӗлӗнмелле вӑл ҫавӑн пек ӳсӗм тесе каласан юрать пирӗн халӑхшӑн, чӑваш халӑхӗшӗн. Ҫавӑнпа та пурне те ҫав пирӗн театра ҫӳрекен пирӗн халӑха ман тав сӑмахӗ калас килет. Ҫавӑн пекех балет фестивальне сире пурне те кӗтетпӗр паллах ӗнтӗ. Балет фестивалӗ пирки кӑштӑрсан тата тӗплӗнрех калаҫатпӑр. Эпӗ манса кайрӑм сире саламлама. Ку эрнере ытлари кун эппӗн тӑрӑх йӑнӑшма тунти кун культура шайӗнче ӗҫлекенсен уявӗ, ӗнер тата театрсен кунӗ, театр уявӗ иртсе кайрӗҫ. Саламлатӑп сире ҫакӑн пек иртсе кайнӑ уявсем ячӗпе. Театр труппи, театрта ӗҫлекен ҫынсем ҫак уявсене мӗнле ирттерсе ячӗҫ, мӗнле кӗтсе илчӗҫ? Ман кунта ҫавӑн пек сӑмахсем калас килет. Ӗнерхи кун та, паянхи кун та пирӗн эпир театрта мӗн пулса иртнӗ ӗҫсене халӑха кӑтартатпӑр. Паян вун сехетрен пуҫласа паянхи кун та оперӑпа балет театрне пырса курма пултаратӑр. Мӗн ӗҫлесе пурӑнать пирӗн халӑх, пирӗн ӗҫлекенсем, театрта ӗҫлекенсем. Пирӗн театрта пурте пӗлмеҫҫӗ, 300 ҫын яхӑн ӗҫлет. Тӗлӗнмелле. Пурте тӗлӗнеҫҫӗ, калатӑп та ҫавӑн пек. Юрӑҫсем, ташлаканнисем, костюмерсем тата ыттисем пурте 300 ҫын. Музыкантсем ӗнтӗ унта, балет пирӗн питӗ пысӑк. Унта тӗлӗнмелле пирӗн ҫав пек вырӑсла каласан производство тесен. Пирӗн эпир спектакльсем кӑларатпӑр, сцена хатӗрлетпӗр. Тӗрлӗ ӗҫсем унта, бутафорӗсем унта, художникӗсем, швея тетпӗр, ӗҫлекенсем ӗнтӗ унта. Питӗ интереслӗ япала. Унпа шала кӗрсен вӑл тӗлӗнмелле япала пырса курӑр. Паллах, эпир яланах хапӑл туса йышӑнатпӑр. Пирӗн пата студентсем нумай пырса кураҫҫӗ, ҫамрӑксем нумай пырса кураҫҫӗ. Халӗ ҫамрӑксем те нумай ӗҫлеме килеҫҫӗ. Паллах, театрӑн пуласлӑхӗ пур ӗнтӗ. Ӗнер пӗр ҫын каларӗ ӗнтӗ, ҫавӑн пек сӑмахсем каларӗ Чӗнтӗрлӗ чаршавра. Кино тухсан театр пӗтет тесе каланӑ. Вӑл, паллах, театр нихҫан та пӗтмест. Хальхи вӑхӑтра калаҫҫӗ, компьютер ҫуралсан ӗнтӗ театр пӗтет тесе. Паллах, театр вӑл пӗтмест. Театрта тӗлӗнмелле ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл чӗрӗ япала. Кашни спектакль вӑл ҫӗнӗ постановка тепӗр ӗнтӗ. Вӑл чӗрӗ япала, вӑл тӗлӗнмелле ҫын патне илсе ҫитеретпӗр эпир ҫак спектаклӗн туйӑмне, вӑл ҫыракансем, музыкантсем туйӑмне халӑх патне. А халӑх пирӗн паянхи куна эп сисетӗп ӑна, халӑх интересленет, халӑх кӗтет пирӗн творчествӑна. Тавах сире, Валерий Леонидович. Пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн эпир сирӗнпе ҫак пирӗн калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Хаклӑ пӗчӗк тӑхтав. Хаклӑ куракансем, аса илтеретӗп, пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн директорӗ Валерий Леонидович Клементьев. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр, Валерий Леонидович. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Калаҫма тытӑнтӑмӑр эпир сирӗнпе тӗрлӗ фестивальсем пирки, сирӗн театрта иртсе кайнӑ фестивальсемпе. Ак халӗ ӗнер иртсе кайрӗ Чӗнтӗрлӗ чаршав фестиваль. Халӗ малалла тӑсӑлать. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх вӑл Пӗтӗм Раҫҫейпе ҫавӑн пек акци вырӑсла ячӗ он театральный минимум паллаштараҫҫӗ театрта тӗрлӗ тумсемпе усӑ куракан тумсемпе тата сцена ҫине хӑпарса пӑхма пулать, паллашма пулать театрпа ҫывӑхрах. Тата ҫитес вӑхӑтра мӗнле фестивальсем, мӗнле конкурссем иртеҫҫӗ сирӗн театрта? Пирӗн ҫитес вӑхӑтра 5 апрельте пирӗн 23-мӗш балет фестивалӗ пуҫланать. Ҫак фестивале эпир, паллах, Аттилӑпа пуҫлатпӑр ӗнтӗ. Музыкине Андрей Галкин ҫырнӑ. Каларӑм ӗнтӗ, вӑл пирӗн ҫӗнтерӳҫӗ пулчӗ ӗнерхи кун Чӗнтӗрлӗ чаршавра. Ҫакӑнпа ҫакӑнта ман калас килет, ҫак Аттила вӑл пурне те интереслентерет. 5 апрельте пурне те йыхравлатӑп, пырса курӑр. Фестиваль уҫатпӑр. Кайран ӗнтӗ, паллах, эпир кӑҫал ҫӗнӗлӗхсем тесен те ачасем валли те пирӗн пулаҫҫӗ. Ҫак кӑнтӑрлахи вӑхӑтра пирӗн Золушка конек горбунок пулать. Репертуар тӑрӑх пӑхсан ӗнтӗ вӑл пӑхма пулать ӗнтӗ унта. Унсӑрӑн пуҫне пирӗн килет Пермь хулинчен Евгений Панфиловӑн балет театрӗ килет. Балет суеты тепӗр ӗнтӗ. Вӑл пӗлетпӗр ӗнтӗ пирӗн Пермь хулинче балетӗнчен вӑл питӗ мӗнле калас ӗнтӗ малти ретсенче пыракан балет шкулӗ унта тесе каласан та юрать. Вӗсем пулаҫҫӗ пирӗн патра. Унсӑрӑн пуҫне пирӗн Мариел тетпӗр юнашар республикӑран пулаҫҫӗ, Эсмеральда пулать. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ балетран, Мускавран паллах ӗнтӗ пирӗн балет труппи килет кунта. Вӑл питӗ интереслӗ программа пулать. Унсӑрӑн пуҫне Петипа гала пирӗн ҫем пек ӗнтӗ программа пур. Пирӗн балет ушкӑнӗн ӗнтӗ, пирӗн театр балет ушкӑнӗн ӗнтӗ программи унпа вӑл кун вӑл пулать пирӗн 13-мӗшӗнче пулас илет ӗнтӗ. Кайран пирӗн паллах ӗнтӗ гала-концерт. Гала-концертра пирӗн унта Бразилинчен те, Германинчен те, Мускавран та, Санкт-Петербургран тӗрлӗ артистсем килеҫҫӗ. Паллах, эпир шанатпӑр, пирӗн республикӑшӑн вӑл ҫак балет фестивалӗ чӑнах та уяв пуласса. Эпир унта уйрӑмах хатӗрленетпӗр. Пирӗншӗн вӑл, мӗнле калас ӗнтӗ, пире яваплӑ вӑл пирӗн. Пирӗн балет шкулӗшӗн ӗнтӗ ҫак пирӗн балет ушкӑнӗшӗн, пирӗн театршӑн ӗнтӗ хатӗрленетпӗр. Пирӗн кӑларӑм ӗнтӗ виҫҫӗр майлӑ ҫын ӗҫлет пирӗн ҫак театрта. Паллах, пуриншӗн те ӗҫ ҫителӗклӗ ҫак кунсенче пулать пирӗн. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх тата Валерий Леонидович кашни ҫул ҫак фестивале кӗтсе тӑраҫҫӗ театра юратакан ҫынсем, зрительсем. Тата эпӗ эп пӗрре те пулса курман, шел мана каҫарӑр. Эп пӗлнӗ тӑрӑх тата кашни ҫул билетсем туянма пулмасть. Мӗншӗн тесессӗн мӗнпур билетсене вӗсем тухичченех илсе пӗтереҫҫӗ веҫ. Чӑнах та ҫакӑн пек аншлагсем пулаҫҫӗ-и ҫак фестивальте? Эпир кашни кунах, кашни ир ҫын пек ӗнтӗ пӑхатпӑр, анализ тӑватпӑр. Кунта мӗн калас килет, эпир абонементсем те хатӗрленӗ. Вӑл питӗ ҫак кунсенче абонементсем паянхи куна пур-ха вӗсем. Вӗсене илсе куракансем, пырса куракансем вӗсемшӗн те питӗ лайӑх япала, вӑл питӗ хаклӑ япала мар, анчах та ҫак абонемента илсен кашни спектакле ҫӳреме пулать. Паллах, балет фестивалӗ вӑл пирӗн халӑх ҫӳренӗ, ҫӳрет те паянхи кунта ҫӳрет. Мӗнле билетсем ҫук тесе каламалли ҫук, пур вӗсем, анчах та лайӑх сарӑлаҫҫӗ, вӑл пире савӑнтарать, халӑх ҫӳрет. Манӑн паянхи ҫак передачӑра те калас килет, районсене те калас килет, килсе курмалла, ушкӑнсемпе килсе курмалла. Паллах, эпир кунта калас килет, пирӗн Михаил Васильевич Игнатьев хӑйӗн посланинче кӑҫал каланӑччӗ, пирӗн задача лартнӑччӗ пире театрсенче ӗҫлекенсене, пирӗн кашни района ҫитмелле тесе. Виҫ-тӑватӑ кун. кун каялла кӑна эпир пултӑмӑр Алатыр хулинче. Алатыр хулинче пӗр 500 ҫын ытла залра пулчӗ. Зал ларма вырӑн та пулман унта. Вӑл пире савӑнтарать, районсенче те килеҫҫӗ пире. Анчах та эпир пур района та балет ҫитсе кӑтартаймастпӑр, мӗншӗн тесен балет кӑтартма паллах пӗлетпӗр ӗнтӗ. Сцена залта пирӗн балет валли питӗ пысӑк кирлӗ. Пирӗн хирӗҫ ҫын майлӑ ташлатчӗ, пӗлетӗр ӗнтӗ. Вӑл пур сцена ҫинче те шел пулин те кӑтартаймастпӑр. Анчах та эпир ӑҫта кӑтартма пултаратпӑр, эпир ҫитме тӑрӑшатпӑр. Пирӗн калас пулать, балет ушкӑнӗ пирӗн кӑҫал Германинче те пулчӗ. Ӑна пурте пӗлмест, анчах та икӗ уйӑх ытла пирӗн Германинче питӗ нумай спектакльсем кӑтартрӗҫ вӗсем. Чӑнах та, эпир халӑх патне тухатпӑр халӗ, халӑх пире курать. Шанатпӑр ҫак эпир халӑх патне ҫитерсе пирӗн фестивальсем лайӑх иртессе паллах ӗнтӗ. Апла пулсан ӗнтӗ вӑл тӗрӗс мар пулать ҫакӑн пек каласан. Театра, паллах, оперӑпа балетсене халӑх ҫӳремест тесе калани вӑл йӑнӑш пулать, тӗрӗс-и? Эпӗ шутлатӑп, вӑл тӗрӗс мар йӑнӑш. Анчах каларӑм ӗнтӗ, иртнӗ ҫул кӑна пирӗн опера фестивальне 17-мӗш ҫулпа танлаштарсан 60% ытла пирӗн куракансем пынӑ. Вӑл 6% мар, 60% питӗ пысӑк. Пирӗн культура министерстви ҫавӑн пек тӗллевсем лартнӑ пирӗн ӗҫлекенсем театрсем умӗнче паллах эпир пурнӑҫлама тӑрӑшатпӑр ҫавна. Вӑл паянхи кун пирӗн пулса пырать вӑл япала. Эсир хӑвӑр сӑнан тӑрӑх, тен, эсир театрта ҫакӑн пек статистика илсе пыратӑр. Оперӑпа балета ҫӳреҫҫӗ ҫамрӑксем е аслӑ ҫынсем кӑна ҫӳреҫҫӗ? Тӗлӗнмелле ҫавӑн пек. Эпӗ ытларах хам ҫӳреме тӑрӑшат пӗтӗм спектакльсене. Ҫавӑн пек моментсем пулса иртеҫҫӗ. Пирӗн анчахрах ҫак чӗмтерлӗ чаршав вӑхӑтӗнче пирӗн зал Аттила пулчӗ ӗнтӗ. Кӑнтӑрла ирттертӗмӗр эпир. Ҫамрӑксем, пӗр 90% ҫамрӑксем пулчӗҫ. Тӗлӗнмелле туйӑм ларатпӑр, пирӗн комисси ларать ӗнтӗ, жюрисем лараҫҫӗ. Тӗлӗнмелле япала залра шӑп. Ҫакна итлеҫҫӗ вӗсем, кураҫҫӗ вӗсем. Пире тӗлӗнтереҫҫӗ хӑш-пӗр чухне ҫамрӑксем. Эпир шутлатпӑр ӗнтӗ, вот халь калаҫма пуҫлаҫ ӗнтӗ, ларатпӑр. Тӗлӗнмелле ҫавӑн пек туйӑм. Тимлесе итлесе лараҫҫӗ. Пирӗн профессорсем те пыраҫҫӗ те, пӑхаҫҫӗ ҫапла ҫаврӑнса пӑхкалаҫҫӗ те ӗнтӗ, ҫамрӑксем мӗн чухлӗ теҫҫӗ. Чӑнах та, паллах, кунта сирӗн передачӑна та, наци телевидени ыттисене ман тав сӑмахӗ калас килет. Уйрӑмах сирӗн передачӑна тав сӑмахӗ калас килет. Эсир ҫамрӑксем валли нумай тӑватӑр. Эп кашни ирех куратӑп, питӗ ҫамрӑксем нумай килеҫҫӗ. Ҫамрӑксемпе паллашаҫҫӗ пирӗн халӑх. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксенче пуласлӑх пирӗн питӗ нумай. Уна пирӗн, паллах, правительство енчен те, телевиденисем, радиора та питӗ ҫана кураҫҫӗ. Сире уйрӑмах питӗ пысӑк тав. Малалла та тӑрӑшӑпӑр. Ҫавӑн пек ӗҫлеме тавах сире. Валерий Леонидович, тата каллех халӗ балет фестиваль пирки калаҫрӑмӑр пулсан, каласа парӑр-ха тархасшӑн пире куракансене театрпа оперӑна, балета юратакан ҫынсем валли ҫак фестивальте мӗнле мэтрсем килеҫҫӗ, тен, ют ҫӗршывсенчен паллӑ ҫынсем килеҫҫӗ. Пулаҫҫӗ ҫавӑн пек ҫынсем? Эпӗ каларӑм те, ҫӗнӗлӗхсем паллах пулаҫҫӗ. Унсӑрӑн пирӗн пӗр фестиваль та иртмен. Эпир халь кӑҫал тимлӗн палӑртса хутӑмӑр ҫавӑн пек тӗллевсем. Эпир халӑха кӗтетпӗр. Пирӗн эпир ҫак залра та, фойере те, театртан айкӑран пӑхсан та ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫӗ. Ӑна, паллах, эпир 5 апрельте куратпӑр. Халӑха кӗтетпӗр. Кунта мӗнле калас ӗнтӗ, эпир каланӑ пулсан ҫак ӗҫсене тума тӑрӑшатпӑр. Вӑл халӑх пырать, курать, вӗсем паллах ӗнтӗ палӑртаҫҫӗ ҫакна. Сире калатӑп ӗнтӗ, сирӗн коллектива та 5 апрельте пурне те Аттила эпир мӗнле калас ӗнтӗ, эпир Чӑваш наци конгресӗнче ӗҫленӗ май эпир яланах чӑвашлӑх туйӑмне, чӑвашлӑх чӗррине, чӑвашлӑх мӗнле калас ӗнтӗ, сӑввине те, юррине те упрама тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнта пирӗн чӑваш балечӗ ҫӗнӗ туйӑм тупнӑ пулсан, пирӗн ҫакӑнта пурин те 5 апрельте пӗрле пулас пулать. Эсир халӗ аса илтӗр Чӑваш наци конгресӗ пирки, эпӗ пӗлетӗп тата эсир унта та вӑй хуратӑр. Тата эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх унта пулать темле конкурс. Ҫак конкурс пирки каласа пар-ха та тӗплӗнрех. Унта темле конкурс пулмасть. Каҫар, каҫар тархасшӑн. Пирӗн унта 20-мӗш хут пулать вӑл юбилейный конкурс пулать, кӗмӗл сасӑ пулать. Пирӗн вӑл 29-мӗшӗнче, 30-мӗш мартра пулать. Тата калас килет, 29-мӗшӗнче пирӗн аслӑ пуху пулать Чӑваш наци конгресӗн. 29-мӗшӗнче, 30-мӗшӗнче пирӗн юбилейный фестиваль «Кӗмӗл сасӑ». Пирӗн унта калас пулсан, пирӗн нумай юрӑҫсем ҫакӑнта ҫӗнтерӳҫӗсем пулнӑ. Паянхи куна илсен 30 участника хутшӑнакансем 30 ҫын майлӑ. Пурне те йыхравлатӑп. Пирӗн ҫамрӑксен театрӗнче пулать вӑл. Вӑтӑрмӗшӗнче кӑнтӑрла пирӗн конкурсӗ пулать. Каҫхине 5 сехетре вӑл пулать, 6 сехетре пулать вӑл пирӗн гала-концерчӗ. Ҫавӑнта паллах ӗнтӗ регионсене те кунта пире кураҫҫӗ паллах ӗнтӗ. Вӗсене тав сӑмахӗ калас килет. Регионсенчен питӗ нумай килеҫҫӗ пирӗн. Эпир Чӑваш наци конгресӗнче эпир яланах каланӑ, эпир регионсемпе пуян тесе пирӗн чӑваш халӑхӗ уйрӑмах эпир регионсемпе мухтанатпӑр, районсемпе мухтанатпӑр. Ҫав кун, паллах, пурне те сире йыхравлатпӑр. Пирӗн ҫамрӑксен театрне, ҫамрӑксен театрӗнче культура министерстви тӑрӑшнипе, паллах, пирӗн ремонт тунӑ, ҫӗнӗлӗх унта, ҫӗнӗлӗх туйӑмӗ унта, ҫамрӑксем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пырса курни мӗне тӑрать, пурне те йыхравлатпӑр, унта хатӗрленетпӗр, парнесем пулаҫҫӗ. Пирӗн, паллах ӗнтӗ, мухтавлӑ юрӑҫсем, кам ҫӗнтерӳҫӗсем пулнӑ ҫак Кемӗр сасӑра. Вӗсем хушшинче пирӗн Алексей Московский та, Алена Акшпи те, Зайца Мартова та, тата тата ыттисем пӗлетпӗр. 90 процента яхӑн пирӗн юрӑҫсем тухнӑ ҫак Кемӗр сасӑ урлӑ. Ҫавӑнпа та тепӗр хут пурне те йыхравлатӑп. Ҫак Кемӗр сасӑна та, балет фестивальне те чун-чӗререн чӑвашсене ҫакӑнта пӗрле пухӑнса хамӑр туйӑма кӑтартсан эпир, паллах, тата пуянрах пулатпӑр тесе. Валерий Леонидович, акӑ ман пек ҫынсем валли эпӗ шеллетӗп, эпӗ балета ҫӳремен, оперӑсене ҫӳремен. Хӑш постановкӑран тытӑнмалла ҫакӑн пек театра юратма тейӗпӗр? Хӑш постановкӑна пӗрремӗш хутчен кайса килмелле? Пирӗн кашни кунах тӗрлӗ постановкӑсем пулаҫҫӗ. Пирӗн кӑҫал питӗ нумай ҫӗнӗ спектакльсем те лартатпӑр ӗнтӗ. Кивӗ спектакльсене ҫӗнететпӗр. Ун пек моментсене уйрӑмах ачасем валли те пӗр ҫӗнететпӗр. Ун пек япаласем те пур. Анчах эп сире уйрӑмах йыхрав ярса паратӑп. Сирӗн коллектив валли пырса курӑр Атила. Вӑл тӗлӗнмелле туйӑм ҫуралать. Эпӗ шанатӑп, пирӗн эсир унта пырса курсан сирӗн коллектившӑн та чӑвашлӑх туйӑмӗ тата ҫӗнӗ шая йӑтӑнасса пурне те тепӗр хут йыхравлатӑп. Тепӗр хут каласан та, тепӗр хут каласан та вӑл тӗрӗс пулӗ тесе шутлатӑп. Валерий Леонидович, питӗ пысӑк тав сире пирӗн пата паян килнӗшӗн, ҫакӑн пек театр пурнӑҫӗ пирки каласа панӑшӑн тата тепӗр хут сире тата сирӗнпе пӗрле ӗҫлекенсене пурне те саламлатӑп иртсе кайнӑ уявсем ячӗпе. Пурне те пысӑк тав, лайӑх кун пултӑр, лайӑх туйӑмпа, ҫӗнӗ туйӑмпа, чӑваш халӑхӗшӗн, Чӑваш Республикишӗн лайӑх ҫӗнӗ ӗҫсем тумалла пултӑр. Тавах сире тепӗр хут, Валерий Леонидович. Хаклӑ куракансем, ир пулсан кӑларма вӗҫлес умӗн тата тепӗр пӗчӗк салам ҫырса хӑварнӑ вуласа парас ӗлкӗрес килет. Паянхи ҫурхи кун пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Штанаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ хальхи вӑхӑтра Ҫӗмӗрле хулинче ҫемйипе тӗпленсе пурӑнакан Карпинская Валентина Викторовнӑна 45 ҫулхи ҫуралнӑ кунне паллӑ тунипе саламлатпӑр. Сывлӑху юман пек ҫирӗп, кун-ҫулу чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм пултӑр, пурнӑҫу Атӑл шывӗ пек анлӑн юхса пытӑр, унӑн ҫинче ҫепӗҫ хумӗсем санӑн чуна йӑпатса ӑшӑтса пыччӑр. Атте-аннен пехилӗпе малтан малалла ҫирӗппӗн утса пурнӑҫ ҫулӗ тикӗс пулма пуласан та вӗсене ҫӗнтерсе пыма ҫирӗп вӑй-хал сунатпӑр. Сӗтел ҫинчен ҫӑкӑр-тӑвар ан татӑлтӑр, тус-тӑванусем ыр сунччӑр, ҫӗр ҫинче мӗн чухлӗ хурӑн, ҫавӑн чухлӗ эсӗ савӑнса пурӑн. Саламлаканӗ Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан. пурӑнакан тус-юлташу сана чӗрӗк ӗмӗр пӗлекен Вера тата унӑн мӑшӑрӗ. Саламлатӑп, саламлатпӑр эпир Валентина Викторовна тепӗр хут. Хаклӑ куракансем, сире пурне эпир, пурне те эпир тепӗр хут саламлатпӑр. Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа, ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланнӑ ятпа, ҫуркунне ҫывхарса пынӑ ятпа пурне те тепре тӗл пуличчен. Ир ҫинче хирпе утатӑп, тӗлӗнсе чунран савнатӑп. Шурӑ-шур кӳл умӗнче, илемлӗх витаминче. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн, е ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн, е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть. Ыр кун сана сунатӑп, чечек ҫыххи пуҫтаратӑп, савни сан валли парне, ҫухатас мар пӗр-пӗрне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн, е ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн, е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, пурӑнаймасть, Каҫ пулсан вӑя тухатӑп, пӗрле пуласса шанатӑп. Эс пулмасан эп пӗччен, кӗтетӗп сана ирччен. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн, е ирттерет вӑхӑтне. Ах, ромашка, шурӑ чечек, каласа пар тӗрӗсне. Юратать мана савнишӗн, е ирттерет вӑхӑтне. Юратать, юратмасть, сансӑр пӗр кун пурӑнаймасть. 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 Пурӑнаймасть, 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 Юратать, юратмасть, сансӑр.